Pentecost ni ah a langmi Khrihfabu, pialmi Khrihfabu cu Biakam Thar phung a kengtu a si. Kannih nih cucu implication kan nunnak ah zeitindah kan i lak lai ti ahcun tiah HCBC zong Biakam Thar nawlbia kengtu Zion zong EABC zong IHBA ram Khrihfabu vialte zong vawlei i a ummi a nungmi Khrihfabu vialte zong cu Biakam Thar Khrihfabu kuang kan si, a kengtu kan si ti kha tuzing kan biadonghnak a tlangpi nawn kan si. Pumpak in kan chim ahcun khika ka nau Suizi khi Biakam Thar nawlbia kengtu biakam kuang na si tinak khi si ko. Cucu nifatin te kan len ram ah kan lungput le kan kut kan ke tlanglam kan zulhnak Sama Parku nih implication vialte a kan chimmi he aa sengkaimi kha a si dih. Cucu cu kan vun ser ṭhan khawhnak dingah zingka kan chim ciami vun peh ṭhannak ah vun chim ta ka duh. Hi cu ti cun Pentecost hlan le Pentecost hnu thil umtuning pahnih te chim ta ka duh. Pakhat cu zeidah si ti ahcun Pentecost hlan ahcun lamkaltu hna telchih in a dang Khrih hnuzultu paohpaoh kha an dihlak in hnuzultu tiah ti an si. Khrih cawnpiaknak zultu tiah an si dih. Nain Pentecost hnu khan cun Jesuh Khrih lamkaltu tiah ti lengmangmi hna kha a Mirang holh cun apostle lamkaltu tiah ti an si cang i hnuzultu sawsawh an si ti lo. Apostle timi cu Mirang holh cun emissary timi si i midang kawh dingah thlahmi an si cang. Cucu lam Biakam Thar Khrihfabu Pentecost ni hlan le ni hnu thil lamkaltu hna nun ah aa thlengmi min kha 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 a si. Pentecost ni hlan ahcun midang bantukin zultu sawsawh an si. Pentecost hnu ahcun midang kawh dingah, tlaih dingah thlahmi Khrih lamkaltu apostle emissary an si. Mah ka zawn ah khan kan HBA ram Khrihfabu hruainak ah zapi zultu, mizapi zumtu, layman believer le mu Pathian rian a tuanmi tlangbawi tiah hmang ko ning law ka duh lem lo nain Pathian rian tuantu ti ko lai mu. Pathian rian tuantu pastor pawl kan dirhmun a muisam aa lawh lonak zawn te kha khatlei kam ah thleidannak si loin a hleice sinak a ngeih vemi muisam kha a hun lang. Macate cu kan lungthin ah zapi kan dirhmun zongah siseh, phungchimtu pastor deuh kan dirhmun zongah siseh, hmu kho usalaw a muisam kha ti ka duh. Cucaah cun pastor cu lamkaltu hna rian changtu kan si caah thlahmi kan si ve. Emissary kan si ve. Apostle Jesuh Khrih nih direct in a thimmi apostle cu kan si lo nain cu apostle pawl rian changtu Pathian rianṭuantu kan si. Layman zultu sawsawh he nifatin kan nun, kan len, kan lungput, kan rianṭuannak aa lo thu kho lo ti kha kan i theih bak a haumi a si. Cucu cu a hnu ah chim te ding si nain a theory he aa tlai caah ka khan ka tenhtak chungmi a si. Cuticun lamkaltu hna nih Bawi Jesuh Khrih fialmi rian an vun tuan tikah an tuanmi rian cu rian lian ngan ti lengmangmi The Great Commission cu a si i vawleicung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha bia va chim hna u. A zummi paoh cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi rian cu thlahnak rian he kawhnak rian he an ṭuan. Cu an ṭuan i an ṭuanmi rian cohlannak in Biakam Thar mibu ah a lutmi hna cu lamthar a zulmi hna tiah ti an si khah. Lamthar a zulmi hna ti si. Zei ruangah lamthar a zulmi an ti hna? Hlan ahcun Judah biakinn chung lawngah i khumh in rian an ṭuan. Judah chungkhar ca lawngah rian ṭuan a si nain Jesuh Khrih hnu an zulh tikah cun cu biakinn chung ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh Khrih cawnpiaknak zulh in rian an ṭuan caah lamthar a zulmi tiah an ti nak kha kan hmuh. Cuti cun Antioch khua hna vun phanh tikah cun cu hna cu Khrihfa tiah ti a si i lamkaltu cauk dal 11 cang 21 ah khan mu Khrihfa tiah ti an si. Cucu cu tuzingka zongah a tlangpi Judah temple chung lawngah ṭuanmi sinak in Judah temple chung ṭhiamṭhiam ah Jesuh Khrih hnu zulh in rian an ṭuan ti kha kan nau zong nih zingka khan something hidden a kan hrilhfiah cang. Nan peh tlaih thiam ko lai dah ti ka ruah. Cucu Jesuh Khrih nih nawlbia a hlawt lonak kha a si. Mu ka phundang in kan chim ahcun cute cu vun chim ta ka duhmi a si. Hi cu vial cu Khrihfabu kong Baibal nih a langhter ning muisam a tawinak in kan langhter duhmi sisehlaw atu cu Khrihfabu tuanbia le tipil Khrihfabu tuanbia chungah vun lut cang ko u si ti kha timhtuahmi a si. I Khrihfabu zingka i kan chimmi kan lung a fianmi vialte kha vawlei tuanbia minung tuanbia chungah cun i phuang kaw cu aa phuangmi vawlei tuanbia nak khan Khrihfabu tuanbia kha a sang deuh kan ti cang kha mu. Na Lai nunphung tuanbia nakin Khrih he nan i pehtlaihnak Khrihfa nun na nunphung kha a sang deuh. Cu na nunphung cu Pathian sin in rami si. Cu Khrihfabu kan timi ka kha. Cucu cu Pathian zumtu, zultu, hnu zultu kan si fenfen ahcun kan identity a si. Khrihfa identity sim kha. Khrih zan phit chin ye thattu ciadaw phit ti hmuh. Kan chim ahcun mu kan sining bak kha si. Maka sining thei lo in Khrihfa kan si sual ahcun vuihra an chim tawnmi normal Christian taman Christian kha kan si i normal Christian taman Christian timi cu Khrihfa taktak ah khum lo mi si. Kha biafak ka chim mu fak tuk ma. Minung zei ka rel lo si lo aw. Khrihfa taktak Christian na ti Khrihfa bu taktak ah khummi an si lo normal Christian cu. Hi vawlei kal ning phung in a kalmi Khrihfa biaknak chungah a lengtong sawsawhmi Khrihfa si lomi Khrihfa an si. Kan si keimah tel chih in kan si. Cucu cu kan hmuh thiam bak a hau. Cu hmuh thiamnak ahcun hi pahnih cu lungtlian bak cu a hau cu. Hrinṭhan bak cu a hau. Phundang ka chim ahcun mu. Pianthar bak hrinṭhan bak cu a hau bu cu. Kha. I cu vawlei tuanbia nakin a sang deuhmi Khrihfabu tuanbia cu hi vawlei tuanbia chung i a phuan tikah hi ka runmi hi vawlei tuanbia si mu. Vawlei tuanbia hi a hmia in kalmi hi lungfiannak ah hi te hi kha i cu Khrihfa tuanbia cu cawnnak lei mit in lungfiannak ah ṭhen nga ah ṭhen si. Ṭhenkhatnak cu hmasa Khrihfabu tuanbia. Ṭhen hnihnak cu Siangpahrang hruaimi Khrihfabu tuanbia chan. Then thumnak cu chan laifang chan Khrihfabu chan. Mu. Cun chan linak cu remṭhannak chan. Chan nganak cu chan thar kan timi atu nang le kei kan chan hi si cang. Cuti cun tuanbia hi chronology timi hnitkal ah a pa in a chia, a chan chan in lungfiannak ah chan nga ah ṭhen si. E, a chan khat le a chan khat a ri taktak tu cu aho nih Khrihfabu tuanbia saya zong nih a tli cia in theih khawh si lo i khan hmaan wrong about khan chim si ko mu tuanbia cu khan hmaan che khan chim si ko ruah dawp khan chim pah si ko a tli cia mi zong um aa naih deuh mi zong um tu kha cu vawlei cung tuanbia kal dan hi aa khat pah ko cucu theihthiam ding i hmasa Khrihfabu tuanbia timi ah khan ṭhen hnih ah an ṭhen ṭhan i ṭhen khatnak cu lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu tiah ti si Apostolic Church cucu cu biakam thar Khrihfabu thawngṭha cauk pali a vun dih i lamkaltu in biathlam tiang Khrihfabu khi Biblical Church History Bible ah a langmi Khrihfabu tuanbia ti si. Mah khakha hmasa Khrihfabu tuanbia pakhatnak ah si i atu zingka ah khan zeimawzat kan i ceihmhaimi hna khan si. Kan fiang ko hnga lo maw? Cu dih hnu ah lamkaltu hna pawl kha AD 100 ahcun an thi dih cang. Johan kha a sau bik nung ti 98 hrawng a thi rua. Ca ning cun mu khan hmaan si. Johan kha amah lawng kha khi pul thi in a thimi si. A dang cu sar thi in an thi dih. Martar in an thi dih. Hi chim duhmi cu hihi AD 33 in 325 tiang hi hmasa Khrihfabu tuanbia kan ti i cu chungah cun hi 33 in 100 tiang hi lamkaltu hna hruaimi Khrihfabu chan cu si. Cun 100 in 325 tiang hi Khrihfa pupa hna hruaimi Khrihfabu chan si. Kan pupa zumnak ah nungmi fei le nam zong hlaw khawh lomi kan ti lengmang mi hla kha hi ah a ummi hna pupa hna an si. Mu i hi hmasa Khrihfabu kan timi a pahnih hi a taktak ahcun hremnak a tuarmi Khrihfabu an si. Hremmi Khrihfabu an si cu. Hremmi Khrihfabu sinak in mission rian a tuanmi Khrihfabu ah an i ṭhen. Hika hin kan nau ralzaam tampi kan unau nan um lai. Nan tha chia hlah u. Bawipa i tlaih u. I tlaih hna cu hmunkhat ah kan tuarpi kan umpi lai. Hmasa Khrihfabu hi hremnak an ing. A pakhatnak cu hika ah lamkaltu chan ah Judah biaknak lei upa Judaizer pawl nih an hrem hna. Paul telh chih in mu. Paul telh chih in. Cun mah chan chungah hin Nero le Domitian siangpahrang nih an hrem hna. Johan kha Domitian siangpahrang tangah passport tikulh ah thong a tlak kha si. Cun pupa hna chan ah hin Judah siangpahrang pariat nih thi lo nung lo taktak in an hrem hna. Mu. Cu hremnak an tuarnak kha hika han ka tinhmi si lo nain kan hawikom ralzaam zong an um pah ti an ti tikah khin thazaang pek chih ka duh pah caah hin ka vun pial hawi ka cang. I cuti hremnak an tuar tikah zei ruangah dah an tuar? Tuzing ah something ka chim. Hmasa Khrihfabu cu Jerusalem ah cun Judah Khrihfa an si. Jewish Christian ti lengmang mi kha Judah Khrihfa min si Jerusalem hi. Cun Judah mi a si nain Jentail mi Greek nunphung in a nungmi mu Hellenic Christian timi Gentile Christian an um ve rih. Judah mi a si lomi kan ti cang hna lai mu Gentile ti cu. Judah mi a si lomi Khrihfa a zum si ve mi an um ve. Cu Khrihfa hna cu Jerusalem Khrihfabu ah mu nanmah sinah member in kan um ve lai kan i hawikom ve lai an ti hna. A hmasa ah lunglawm tein an hruai an cohlan hna. A hnu ah cun Judah Khrihfa Jerusalem i member si nan duh ahcun Judah phung nan zulh dih lai an ti ve hna. Judah phung nan zulh dih lai timi ahcun zaruk le 13 kha aa tel. Zaruk le 13 kha aa tel. Kuttawl te hna mu, cuarpar tan te hna si lo mei. Tuk lai cu te sei cu thei thu ve lo keimah zong. Mah tikah mah an timi kha Jerusalem Khrihfabu ah khan nuhmei Gentile Khrihfa nuhmei le Judah Khrihfa nuhmei an um kha lamkaltu ca kha rel u mu. Mah khan mah hna nih khan Khrihfabu i a chuakmi thawhlawm kha Gentile nuhmei hna nih Judah nuhmei nakin a tlawm deuh kan tin tiah an buai kha. An buai. Cucu Khrihfabu chungah hi vawlei karning phung a luh hmasa bik si. Tuchan holh ka chim ahcun mu. Secularism enter the first time in Jerusalem church between the conflict of Jewish widow and Hellenic widow. Jerusalem Khrihfabu thiang chungah a hmasa bik hi vawlei kalning phung duhfahnak cotin ruangah Judah le Jentail nuhmei an buai i lamkaltu 12 nih kan nih cu thawngṭha lawng kan chim lai i Khrihfa upa pasarih tu kan thim hna lai i cu kan thimmi hna nih cu kong cu bual tawn hna seh an ti. Pastor voi tampi social work pawl laymen a thiammi kan suai siang hna lo hi. Ruah pah hau. Tenh cang lai. Na kan tel cang ti hoi cang lai sa thiam nih. Kan sining te si pa hen cu ka dua le. Pastor nih NGO tlaih te hna kan duh ti cu. Pastor nih phaisa tlaih dih te hna kan duh ve cu. Thawhlawm tlaih te hna kan duh ti cu. Lamkaltu hna nih mati khan an tuan lo ee. Khrihfa upa a thiammi minung pasarih an thim hna. Mah hna nih an tuan i mah piatana kha an daihter. An sawp khawh kha. An sawp khawh timi cu Mirang holh si mu. An phisin khawh. Judah le Jentail nuhmei pawl he nu hrim cu hi si lo mei. Buai kan hmang ngai cu tam deuh cu si lo mei. Paul Paul zong lungre thei tawn kha. Khrihfabu chungah. I makha chung khan pasarih an thimmi hna chungah Nicholas te hna, Stephen te hna, samai Philip te hna an um. A dang panga cu cau sungah khan zoh ka cing cu sana lo. Lamkaltu cau sungah khan mu. I mah kha chung khan Khrihfa upa pasarih chung khan evangelist dah a kaimi cu Stephen le Philip an si. Hi ko lam Martin pa holh ka cawn pah dengmang lengmang. Thei ko lo Martin kha hau lo si. Evangelist dah an kai. Phung an chim. Cucaah Khrihfa bu chungah office pahnih chuak si lo mei office lamkaltu hna riantuannak office, pastor office cu le Khrihfa upa riantuannak office. Khrihfa upa riantuannak office in a thiammi kha evangelist ah an kai. Stephen le Philip an si. I Stephen nih Jerusalem Khrihfabu kha mawhchiat hna cu. Pathian cu mi vialte kan pa si. Khamhnak zong mi vialte caah si, Judah mi caah lawngah si lo a ti. Zeicah? There is no salvation outside the church of Jewish Christianity. Ti. Nang hawk chim pah ko lai mu mah lungsin ah. Kan ka fale an a thang. Judah Khrihfa phung lengah khamhnak a um lo an ti hna. Gentile Khrihfa kha ruat hmanh u. HCBC Khrihfabu lengah khamhnak um lo ti he khin aa lo. Cu tikah Stephen nih cun a mawhchiat hna cu Judah Khrihfa phung lengah Khrihfa um lo, Judah phung ah nan um dih lai, nan timi cu a hmaan lo. Jesuh Khrih cu vawleicung mi vialte khamh awkah a ra i Messiah Pathian Fapa tak si nain nanmah nih nan thah tiah mawhchiat hna. Ko kha a mawhchiat hna tikah an celh lo i Stephen cu lung in thi lakin an cheh. Martar in vawlei ah a thi hmasa bik Khrihfa a si. Cu martar thisen cu Khrihfabu kalhnak si. The blood of martyr is the seed an ti. Martu ah do a tuai di, a tin ko pian pua bu a tuai miau se di ti si. Kha lamkaltu martar in an thi rih lo. A thi hmasami cu zumtu thla Khrihfa upa an si. Kha ka langhter duh pa bu pawl. Nu. Pa bu pawl. Ma kha ka langhter duh. Sawsawh in kan si lo. Kan tuanbia sang tuk ti hi nan theih awk si. Martar in a thi hmasami cu Khrihfa upa evangelist ah kaimi Stephen si. Cucaah Khrihfa timi van le vawlei dihlak he aa pehtlaimi Catholic timi khi AD 107 ah Antioch khua in Ignatius nih a hman hmasa bikmi si nain mu a holh fang cun Stephen nih a hmang lo nain a thawtnamnak cun hman diam cang. Cucu cawnnak lei mit nih a khawihmi cu si. Cawnnak lei min ka chim pah lai mu. Catholic a hmang lo nain mi vialte caah si ee, Judah mi hna ca lawng ah si lo ee ti kha. A ti tikah Judah biaknak lei bawi pawl nih an hi le an hai le an angki fual papi le veipi he mu rum le ra ngei in an ummi mi thleidannak in an kalpimi an phunglam vialte cu Stephen phungchim nih cun a hnualsuan tuk hna caah cun dakaw martyr in Stephen cu an thah cu. Cu ni thawk cun Jerusalem Khrihfabu ah Khrihfabu hremnak aa thawk i Jerusalem in Samaria in Judea in Palestine ram leng in Egypt ram Alexandria in Cyprus in Antioch in Tarsus tiang an zaam. Batazi dohkhah te an si, refugee an si. Zumhnak ruang bak ah dakaw ral an zaam awk. Judah phung lengah khamhnak um lo, Judah Khrihfa phung lengah khamhnak um lo tiah an timi hna an pawm khawh lo i an mawhchiat hna tikah zumhnak si cu cu tikah an thah hna tikah an hrem hna tikah refugee kan ti ralzam cu chuak cu ral an zam. An zamnak hmunhma kip ah Khrihfabu an dirh. Cucaah hremmi Khrihfabu sinak in mission rianṭuantu Khrihfabu ah an i chuah. Kan unau kan pawngkam hawikom hna cu nun te cu nan mitthlam ah cuang ve seh ti khi ka hei duh. Nan nun ah Bawi Khrih um seh. Nan nun ah biakam thar nun um seh. Biakam thar mibu Hakha ummi mibu he hmunkhat te ah kan chiat kan ṭhat kan i hrawm lai. Ni thar a chuak lai. Bawi Jesuh Khrih hmai ah a caan a phanh paoh ahcun a si kho lomi um lo. Pathian hmanh nih caan a ngan. Bawi Jesuh Khrih minung aa can ah khan Paul nih zeitin dah ti kali ti pali pali ah khan cohlan awk a tlakmi caan a phanh tikah cun Pathian cu Jesuh Khrih in minung ah a cang i nupaw chungin a chuak. Nupu chungin a ummi cu chuahnak cu nawlbia tang i ummi vialte nih luatnak an hmuh nakhnga caah a si ti. Zeicah Judah mi nih nu cu minung ah an chia hna lo. Minung cazin ah an rel hna lo cu. Mah zong kha Judaism si cu. Judaism thei lo in ka si herh ca kan cawn ah. Nu zei rel lonak phung zong kha Judah phung si. Ngakchia zong minung cazin ah an tel hna lo. Sihmanhsehlaw kannih chan ahcun mi kan luat cang i reverend zong kan i pe dih cang cu mu. Cu ra a ra te lai i a tuanbia kha. Cun Bawi Jesuh Khrih nih khuazakip ah va kal u law ka thawngtha bia va chim u. A zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe u timi cu put tiah a cang ma? A cang ma? Jesuh Khrih bia chim ko nain a cang ma? Haten kan hal hna, challenge bak kan tuah hna, zuamcawh bak si mi hi. A kan zuamcawhmi thil si. A cang ma? Jesuh bia si ko nain a cang ma? Silo le nan ruat bar ma? Sik silo aw koi thio sa thio mu. Challenge si. Zuamcawh si. Nan ruat bal ma silo ah na hngalh lo bia sawh der si. Maw na theihter lo bia dah? Na theihter lo si ahcun hlauh a har tuk cang. Jesuh rovi bia si cu Pathian bia ko si cu a cang lo. Nasa Khrihfabu nih Messiah a rat tikah cun Messiah a rat dih in hnulei khi cu tuanbia cu philh dih si lai i hmailei tuanbia lawng khi a tang lai timi ruahnak an ngei. Tuanbia an pawm dan ah mu. Mah zong cu fake si cu. Cucaah cun Messiah a rat tikah kan um papaoh ah a ṭha i hnulei tuanbia cu philh a si ko lai caah tiah Messiah lawng an hngak i mission rian an ṭuan ti lo. Zei ruangah dah Khrihfabu cu vawlei ah dir si? Mission rian ṭuan dingah. Ko lo ma? A biapi cu mission rian ṭuan dingah si cu. Kan zoh tu kan believe ah kan zoh te lai. Sinain an ṭuan lo. Biakam thar Khrih Biakam hlun ah Judah mi nih Messiah an hngah ko nain Biakam hlun le Biakam thar karlak ah cu an hngahmi ruahnak cu a rawk. Intertestamental period timi Biakam hlun le Biakam thar karlak ah khan a rawk. Zeidah si? Rom sar ah an tan tikah Judah mi nih kannih cu Pathian biakam kuang kengmi kan si i cu miphun nih cun vawlei hi kan uk awk si timi lei ah an thlen. Pathian nih a thim hna nak ah lingtete dah an tuah cu. I Messiah a ra lai i cu Messiah he cun Rom cozah pi hi kan doh lai, kan tei lai i vawlei hi Pathian biakam kuang kengtu kanmah nih kan uk lai tiah political Messiah an hna i cu ti cun Biakam Hlun i Messiah ruahchannak a hmaan komi kha Biakam Thar le Biakam Hlun karlak ah a ling talet in a rawk. A taktak ah mah lio ah Judah mi le Rom kut tangah an um lio si ling kha Bawi Jesuh Khrih chuah zong a mu. I cuticun cuti an ruah tikah Jesuh Khrih a chuah tikah an ruah phun si lo Judah mi caah an pawm kho lo. Nihin zong ah et a nation pin an pawm rih lo. A pawmmi an um cang, Khrihfa an um cang. An dihlak in a Judah miphun tiin an pawm kho lo. Cu kong cu cawnnak dang ah va um seh. Mu caan kan ngei lo. I cucaah Judah mi Khrihfa pawl le biaknak lei upa pawl nih Gentile Khrihfa cu an dawi hna i an dawi hna nakin hremmi Khrihfa nakin mission rianṭuan i an i ṭhennak nih khan Jesuh Khrih rovui bia cu a tlinh. I cucu cu divine intervention in history an ti tuanbia ṭialtu pawl nih. Tuanbia chungah Pathian aa hrawh. Mission rianṭuan dingah Khrihfabu dirh si tung nain an ṭuan ti lo caah khan Pathian aa hlawr i hremnak tu kha a chuahter i cu hremnak nih cun ralzamnak a chuahter i ralzamnak nih cun mission rian a ṭuan tikah Jesuh Khrih rovuih bia kha a tling. Cucaah cun u le nau hna hmasa Khrihfabu zong ral an zaam. An zamnak ah zumh awk tlak tein biakam kuang Jesuh Khrih an ken i cuticun nunnak an pe i a donghnak ah cun mission rian a ṭuanmi an si. Cu mi hna mission rian cun ko Halkha zong ah tipil Khrihfabu kan dir khawh cu sau tuk tuanbia kha mu. Kha cucu ka chim duhmi. Cucun cu ni hnuah pupa hna hruaimi chan ahcun Rom ralkap siangpahrang minung pahra nih Khrihfabu an hrem thi lo nung lo in. Cu dih hnuah siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan a phan i Khrihfa biaknak kha Rom cozah ram chungah legal religion ah Constantine nih a tuah. Mah legal religion tuah kha a hmaan le hmaan lo timi zapi nih kan thei tawn lo. A hmaan lo. Khrihfa biaknak si ai pat i a hmaan ti ma ruat lai u. Cheukhat cu superstitious mind ngeih phun in Khrihfa kan si, kan Khrihfa biaknak ram biaknak si ahcun ṭha tuk tiah kan ruah cu aw. A hmaan lo. Mah kha. Khrihfabu le biaknak cu dangdang te si. Mah te hna kha uar ding si lo cu. Kannih cu kan uar tawn cu. A hmaan lomi miphun dawtnak, a hmaan lomi Khrihfabu tlannak kan ngei tawn cu. Mah kha hmaan lo a hnu ah kan chim te lai thaizing lei ah. Cu dih hnu ah chan laifang chan Khrihfabu a phan. Chan a phan. Mah tikah atu nai i ka chimmi a karlak ah mu Khrihfa upa in tlangbawi ah tlangbawi in priest timi raithawitu timi a chuak i maka cu a hmaan ti lo. Mah raithawitu thawinak rian cu chan laifang chan Khrihfabu Roman Catholic chan ah hin a zik a phan i Rome Khrihfabu nih mah lio ahcun there is no salvation outside the church an ti ve. Khrihfabu pin lei ah khamhnak um lo. Roman Catholic Khrihfabu pin lei ah khamhnak um lo an ti ve cu mah ah hin. Mah khakha hika i Judah Khrihfa pawl nih an rak ti ciami si. Hei awk si mu. An ti ve i Rom Khrihfabu nih a dang Khrihfabu vialte hi Khrihfa an kan ruat lo. Hell tla ding ah an kan ruahmi si. Mah lio chan tiang ah cun. I a hnu thongkhat zaruk thongkhat zakua 62 in 65 tiang kha Vatican thu timi Vatican khua anmah Roman Catholic Pope vialte tawnnak meeting kha John Paul nih a tuahpi hna i mah ahcun Rome Khrihfabu pin lei ah khamnak um lo timi a hmaan lo kan hrawh hau ti hna cu kum thum chung an ceih cu. Hi kum thum chung a rau cu. Biakinn chung bak ah matin kum thum chung an ceih i a hmaan lo tiah an hna tla i cu hnu cun a dang Khrihfabu vialte kha ada Christian a dang Khrihfabu brothers an kan unau an si an kan ti. Cucaah ICB ah Protestant le Roman Catholic kan i dannak ti bantuk te hna i installation body kan tial dan khongsin khi Voi hra ka chim cang tu cu ka chim lai donghnak si ve cang seh. Kan thlen hau. Kan thlen hau. Raltha tein thlen hau. Mi ana ding si lo, a tuahtu pa zong ko vei ding si lo. Kan i fimter hlei zong si lo, kan i fimter lo hlei zong si lo. A hmaan ning te kan tuah chim si. Mah tikah cun pei a hmaan mi cun thei lai kan minister rian tuannak cu a har lai cu. Har lai cu. Kan i porhlawt bia si tung lo, pawpi lal kan duh bia si tung lo. Kan i zum bia si tung lo. Zuzung lei ka ti ko hna cu mu. Telo dei kan rian tuan hoi minister pawl ni ti pa ko theithiam ko u. Ma kha kha umtu ning kha. Cucaah tuah duh si ahcun Protestant le Baptist kan i dannak, Protestant le Roman Catholic le Baptist a pathum in kan i dannak cio kha Satan chuah ding si ko. Ka bantuk tu khan tuah ding deuh khi si dih. Mah tikah kan Protestant le Baptist zong nan i lo fawn lai lo, kan i lo fawn lai lo. A donghnak cu kan i lo lo cu a biapimi tipil innak le Bawipa zanriah te hna kha mu worship center si tu true worship kan ti mu ani kha worship order lei cu a chim lo nain live lei kha chim tikah tha ka chim thiam i a taktak ahcun worship ah cun a biapi bikmi cu Jesuh Khrih kan ca i a thihnak thawinak in thihnak in a thawhthannak ka pakhatnak si. A pahnihnak tipil innak si. A pathumnak Bawipa zanriah si. These three kind of nature is the center of true worship si. That way ahcun. Taktak ahcun maka central si. Cawnnak lei mit hrimhrim ahcun maka kha si. Maka hnu khan ka caah Jesuh Khrih a thi timi kan fian hnu ahcun nun cu a zunh cu si lo mei? Cun cu kan zumh ruangah tipil kan in ahcun kan lungthennak zumhnak nih cun nun cu a zunh cu. Cun Bawipa thi le sa kan ei ahcun Khrih kan caah thawinak in a thihnak nih a chuahpimi nun cu kan nun ah piangthar nun ah hrinṭhan nun ah a zunh cu. Cu a zunhmi cu tu kaw Christian na ti tiah ti a si i. Cu Christianity timi biafang a hmang hmasa bikmi cu Augustine si. Theologian Augustine si. Augustine kong kan chim ngai, caan um lo, aa ne chiat, aa ta chiat tampi um. Thazaang thawnnak, thazaang dernak tampi um. Sihmanhsehlaw cu tiin cawlcanghnak a tuahmi Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung a si tiah a ti hmasa bikmi cu Augustine si. Christianity timi kha. Cucu Hutu ta ah no Augustine nih Christian movement become Christianity according to the statement of theologian Augustine. Augustine nih Khrihfa hna cu bantukin cawlcanghnak i an kalmi kha Khrihfa phung tiah a ti. Lai holh in Khrihfa phung. Kannih cu kan pupa holh te Khrihfa phung kan ti ko seh mei. Mah phung kan timi ah khan nawlbia cu si lo cu mu. Lai holh tu kha kan lak i kan hman nain Khrihfa nun, Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung kan timi kha si. Te zong kha. Ha. Cucu Khrihfa phung cu cuti cun hmasa Khrihfabu in siangpahrang hruaimi Khrihfabu chan in chan laifang chan in remṭhannak chan in chanthar atu tiang a cawlcangmi kha a caan ah harnak tampi a tawn, a caan ah nuamhnak zong tampi aa tawn. Cucu kong hlathlainak cu Khrihfabu tuanbia kan timi cu si. Cu tuanbia chungah tipil Khrihfabu zong kan i tel ve. Lan cang lai. Cu tian cu tuanbia chungah tipil Khrihfabu zong kan i tel ve ti kha si i cu telnak a thawk dan tu cu chim ko lo ahcun hika chanlai hmasa Khrihfabu chungah Khrihfabu ṭhen um lo. Khrihfa lawng an si. Nain an vun kal tikah khua kip ah Khrihfa te an um i local church in an um ko. Amah bing tein a dirmi Khrihfabu, Korin khua i ummi Khrihfabu, Rom khua ummi Khrihfabu mu, Efesa khua i ummi Khrihfabu tiah ti si ko i the church at Corinth, the church at Rome ti kha hman lengmang lai. Mirang ca zoh law mu preposition a hman lai. Ka pa sasi ummi kan mu pa un hei pa Mirang ca thiam mi si. Preposition a hman peng. Nain a tawinak ah lungfiannak ah cun Rom Khrihfabu kan ti nain a sullam cu Rom khua i ummi Khrihfabu tik si. Rom khua i ummi Khrihfabu leng ah khan Khrihfa si lomi Rom miphun tampi an um rih nak tinak khi a si chih cu. Kha mati khan local cha tein an um. Siangpahrang hruaimi chan Khrihfabu ahcun hi kong kan chim ahcun caan um lo caah chan khat a lim. Chan laifang chan vun phanh tikah a tawinak in thongkhat 50 kum li ah ni chuah le nitlak Khrihfabu ti lengmangmi Western Church and Eastern Church an i khen. Asiloah Latin Church and Constantinople Church an i khen. Asiloah Roman Church and Greek Orthodox Church tiah an i khen. Min pathum veve an ngei. Mi hi a hmasa bik vawleicung Khrihfabu cawlcanghnak tuanbia ah Khrihfabu ṭhen a chuah hmasa bik kum si. Khrihfabu ṭhen denomination 1500 1050 kum li ah Roman Church le Constantinople Church an i ṭhen. An i ṭhennak a konglam cu panga hrawng ummi mah kha cu kan chim mat lai lo mu a denomination lei ah kan kal lai. Latin holh an holh caah Latin Church an ti. Greek holh an holh caah Greek Church an ti an kal chia. Nu cun nitlak lei an um caah nitlak lei Khrihfabu an ti. Nichuah lei an um caah nichuah lei Khrihfabu an ti. A hmasa bik vawlei cungah Khrihfabu ṭhen a chuah hram thawk bik si. Theih awk. Cu di hnu ah Roman Catholic Khrihfabu hi ka lei hi Pope cu atu nai Khrihfa upa in evangelist in phungchimtu in tlangbawi sinak lei ah raithawitu Lai phung i tlangbawi bantuk hi mu leikap bi a vun kal tikah cun Rom pennak a rawh hnu ah amah kha nitlak lei Rom ah biaknak lei he uknak lei he an bochan bikmi pa ah aa chuah i mi nih an ṭihzahmi aa chuah beh i tawinak in a donghnak ah vawlei lei uknak zong kha lak chih i amah kut ah chiah a timh caah tawinak konglam mu hi Khrihfabu remṭhannak hi chuak a chan linak hi Khrihfabu remṭhannak ah nan theih tawnmi cu Martin Luther te hna, Calvin te hna, Zwingli te hna, England ram remṭhannak te hna, in Puritan in separated in congregation in Baptist kan chuahnak kha si tawinak in mu. Kha caan sau tuk caah. Cun Protestant lei ah cun Lutheran te hna, Luta te hna, Calvin te hna, Zwingli te hna, Anglican te hna kha an si. I cawnnak lei mit ka chim ahcun Luta, Lutheran pawl hi Reform an ti hna. Ah, sorry, a bikin Protestant tiah an ti dik tikah a cheu a sawh duhmi hna cu Lutheran hi an si deuh. Zeiti tiah hriamnam tiang in ko nika kha a vui hnihnak ralpi nakin hi Protestant Revolution ah hin Europe ah mi tam deuh an thi. Cun Calvinistic pawl hi reform an ti hna kha. Maka a cheukhat ca kan rel tikah kan cawh kan theithiam lo. Reform hi a zei dah si i Protestant hi zei dah si i timi kha kan thei lo. Kan thei lo ti tuk ah hika lei a hnu i a chuakmi hmanh kha Protestant ah kan i chia dih hoi. Modern Protestant tiah modern nan theih belte ahcun phun dang si lai. Mu. I cu ti cun a hnu ah mah hna hnu ah hin formal Christian timi amah tein a hnu ah a rak chuak chommi Khrihfabu then kan chuak i cu chungah cun kanmah tipil Khrihfabu zong kan si khuika te hna cun Pentecostal kan unau vialte hna khi an si ti kha chim ka duhmi cu a si. I si cun PowerPoint khi ka lan cang lai i. Hi a rap pi kha a tuang patlang pi kha skeleton kha ka nam ta sawsawh. Keimah lungtlinnak zong ah a khi a tanek nok mi tampi um mi. Va chim len zong ah khan cheu thuma cheukhat nih cu kan lungfiang ha cheu nih cu kan lungfiang theng lai lo. Cu nautat si lo a sining si ko. Cu sik zong si lo dawt bia si. Ca cun a lei theih in nun pa kha hau cu e. Signal a mih lo. Khrihfa cawlcanghnak kha Khrihfa phung ti si ko cu. Christianity kan ti lengmang mi Khrihfa ti lengmang mi cu a cawlcanghnak kha rak si hrampi cu. Eh, ka ngah cang. Ha ka lawm. Si le kan cauk in kan ti si ahcun phei number 13nak khan kan thawk lai. A dang pawl kha cu kan chim lomi a um ta len nain a huap pah ko. Mah tein inn ah huammi nih rel kha a ṭha ve. Tu kha kan i rinh lai i a dawt thumnak phei number 13 kha si lai i maka khan kan i thawk hna lai. Tipil Khrihfabu sining, zumhning le tlaihtleng timi ah khan kan lut cang hna lai i kanmah kong ah Canon tuahmi cathiang nih pumkhat lawng, pum pakhat lawng a um i thlarau pakhat lawng a um. Bawi pakhat lawng a um. Zumhnak pakhat lawng a um. Tipil innak pakhat lawng a um. Pathian cu pakhat lawng a si. Canon tuahmi Baibal timi hi Baibal thiamsang hna nih an hmanmi biafang si. Keimah ka hram si lo mu. Zeicah tiah cohlan lomi Baibal tam tuk um. Cucaah cun tipil Khrihfa nu nih Baibal ca cu kan hrampi siseh zumhnak le tuan ah kan ti tikah canon tuahmi Baibal kha si ti zong kha kan theih chih hau. Culo ahcun cawnpiaknak hmaan lo pawl nih an tuahmi Baibal sawsawh tampi a um ve ti kha. Cucaah cun canon tuahmi cathiang nih Pum pakhat lawng um, thlarau pakhat lawng um, bawi pakhat lawng um, zumhnak pakhat lawng um, tipil innak pakhat lawng um, Pathian cu pakhat lawng a si tiah a langhter. Khrihfabu zong hi a sining le tuanbia chungah aa phuan ning zoh tikah pakhat lawng a um ko. Amah nih a cunglei sim pum pakhat lawng um a timi kha Khrihfabu kha si ko. Mu. Cun Pathian thawknak le riantuannak thawngin Khrihfabu cu vawlei tuanbia chungah phuan a si tikah amah bingte in a dirmi mit in hmuh khawhmi Khrihfabu Ka fa a ngan tuk deuh. Khi a tanglei a tla i ka hmu kho ti lo khi. Mit in hmuh khawhmi Khrihfabu tete, local chat tete an vun um. Cucu lamkaltu cauk khi si ko. Ko lo mei? Rom Khrihfabu, Jerusalem Khrihfabu, Constantine Khrihfabu, Istanbul Khrihfabu ti bantuk pawl khan kha lang dih cang ti. Te khan an rak um. Kan lan ko lai. Cu ti cun tunai kan chim bantukin AD 1050 kum li kum ahhin min in sakmi Khrihfabu ṭhen denomination in Roman Catholic le Greek Orthodox an i ṭhen. Tunai kan chimmi kha an i ṭhen. Remṭhannak chan le hnu ah Protestant Khrihfabu ṭhen Lutheran, Zunglian, Calvinistic, Anglican le a hnu ah a hung chuakmi bu ṭhen formal denomination a hung chuak hna. Formal denomination chungah khan kannih Tipil Khrihfabu kan i tel ve. Nihin ni ahcun Khrihfabu ṭhen pakhat chungin Khrihfabu ṭhen chin sub-denomination tampi an um cang. Kan duh pek duh lo pek ah um ko cu, al awk kha lo cu. Cu a sining ten kir kha ko lo ma? Ko lo ma? Mah kha kan chimmi a kel tawn cu a taktak cu makha si deuh. Cun cu tin bu ṭhen le bu ṭhen chin hna an hung um cu Pathian pennak rang deuh in a kalhnak hnga caah a si tiah Baibal thiamsang hna nih an ti. Stanley Stuba nih a ti. Ti tu tak zong mu. How we got our denomination timi cauk ah khan hi bantukin vawlei cungah Khrihfabu ṭhen bu ṭhen chin tampi kan chuahmi hi Satan tuahmi si hnga maw ti hoi na ka ruahnak chuak cu aw. Cu tikah hi pa chimmi hi zapi kan caah ṭha bik rua ti ka ruahmi si caah hitin langhtermi si i Pathian pennak kha rang tein mi vialte sinah a kalhnak hnga ding caah a ummi si. Cu nih cun zeidah chuahter? Khrih ah pumkhat sinak kha a chuahter cu. I khio men i kal kan si kan ti lengmang mi kha. Mah zong kha kan chim sap te lai i mah kha chuahter. Cucaah cun tipil Khrihfabu lawnglawng hi a hmaanmi Khrihfabu a si ti phun khin cun kei cu ka kal kho lo. Tipil Khrihfabu ah ka thi lai ka nung lai. Nain a hmaan bik kan si ti phun cun kha hnga lo. Sihmanhsehlaw kan kal dan i a ṭha bikmi cu kan i cawnpiak hrim hau. Khalh a si lomi Mormon te hna Jehovah Jehovah Witness hna kha an fawn i ka ana ngai cu ee. Mormon te hna cun Khalh timi cu chiatserhmi biaknak ti si maw? Mormon te hna, Jehovah Witness te hna, cun thumkomh Pathian pakhat a pawm lomi ti tiang lawng ka chim lai. Thumkomh Pathian pakhat a pawm lomi te hna hi Khrihfabu then hmanh ah vawleicung mainstream ah cun an chia hna lo. Keimah nih si lo ee. Theithiam ko lo maw mong? Na theithiam ma ka chimmi? Lawm, ka lawm. Oh. Keimah nih ka ti lo. Vawleicung thiamsang hna hrimhrim nih an timi tu kha ka chimmi a si. Calo ahcun tazacuai ka tong hoi lai, keimah lawng in dirhmun ngei lo in vai dar lo ah ka lam hoi lai. Dar lo ka lam tam tuk cu aw. Ka chim lomi zong ka chim an ka ti, ka chim dan si lomi zong ka chim an ka ti. Pawi tak. I Okay, okay. Tha, tha, tha. Jesuh min in ti tha bik ko lo ma. Tha. Sorry, kha kan lan ta te lai. Ka ka an vun lan lai kha. Cun vancung pennak rang tein mi vialte sinah a phanh khawh nakhnga ding caah Khrihfabu then kan um cio hi a si ti kha kan pawm ahcun bu khat le bu khat Khrihfabu tipil Khrihfabu then chung hmanh lawng si hlah, a dang Khrihfabu then he zong pehtlaihnak a ṭha lai. Christian na ti kan timi cu maka si. Khrihfa phung timi cu mu. Maka tiang zong kha kan puitlin deuh hau cang, kum za leng si cangmi. Cu theihthiam lo belte huatnak chuahpi cu kei ka kal dan si lo e. Ka chim duhmi si lo. Cu theihthiam lo in bu dang a sawi hna ti kha ka kal dan si lo. Silole tipil Khrihfabu a thlak ti zong kha lungruah ka kal dan si lo. Theihthiam lo belte i thil a zam ahcun lo ngai si hnga i kan zatlang nun nih a put khawh rih lomi bia na chim tiah nan ka ti belte ahcun phundang si hnga. Nain Seti Yasu duta pei kan si ve cang cu. Seti Yasu 21st century human being pei kan si cang cu. Mu ha Nihin ni vawleicung Khrihfabu dirhmun zoh tikah mah le Khrihfabu then le bu then chin thawknak tuanbia sining zumhning le tuahning ngei in tampi um a si cang. Cu al awk ṭha lo a si. UPC nih thawknak tuanbia an ngei ve ko. Ko lo maw? Methodist nih an ngei ve ko. Presbyterian nih an ngei ve ko. Roman Catholic nih an ngei ve ko. Baptist zong nih kan ngei ve. Mah Catholic nih cun kan unau an kan ti leh cang cu. Kan unau a dang Khrihfa an kan ti cang. Cun cu sining bantuk in tipil Khrihfabu then Baptist denomination zong hi tipil Khrihfabu then chin Baptist sub-denominations tiin a hung chuakmi bu a si ve. Hmaan lo ti ahcun footnote he ar khawh si mu. Reference he ar khawh si. Pawl kha academic cu si cu. A hmaan lo ahcun cauk ka piah law ka ar ko u. Kha si. Cun nihin ni United States of America USA ahcun tipil Khrihfabu then chin bu 14 an um. Cucu keimah nih ca ka ṭialmi tipil Khrihfabu tuanbia tawi zumhning le tlaihtleng ah khan ṭha tein ka langhter dih a pahlei li ning in. Atutan ahcun ca a sau caah kanmah kan chuahnak lawng kan langhter lai. Mu. Kan tipil Khrihfabu then chin pahlei li ko an ummi. Vawleicung tipil Khrihfabu vialte an zumhnak ah aa lawh biknak cu Doctrine of God ah an i lo dih. Keimah ka theih tawk. Second coming kan i lo dih. Second coming a pom lomi denomination an um lo. Denomination pakhat chung i liberal ruahnak a ngei i a pom lomi pawl cu phundang si mu. Hakha zong an um ko lai ma tu khi cu. Nanmah ai chih bia zong an um ko lai. Biang in ka chim ma tiang ka cu. An um cu ka theih hin cu second coming a pom lo tu cu. Tu cu chim cang ko ning ka thi thlak si ko seh. Ka tar hnu ka pengsen hnu ah tu voi khat te nan ka sawm si ko i hmailei zong ah caan ngei ti lai lo. Vawleicung ti Khrihfabu khenkip nih second coming a pom lo mi pakhat hmanh an um lo. Cun Doctrine of God Pathian kong kan zumhnak ah kan i khat dih. Catholic he zong Doctrine of God, Triune God, mu Trinity of God kan i khat bak Catholic he. Roman Catholic he. Mah tiang cu ka chim na lo. Hlathlai huaha tung lo i mah duhnak sawsawh lungthin zulh i thisa duhnak phun in hrilhfiah tuah kha cu blind commentary si. Mitcaw hrilhfiah si cu. Sa zabik ka lo tuk sual ma? Ka bia cian tuk sual ma? Mu. Sa kan Daniel pa um ko e. Amah nau si ko e, vani pa ko seh. Zeicahtiah Satan thiam nih na ka sik tik ka sik khi si lo e ka si hna lo. Ka feeling a fak tuk. A hmaan lomi kan tlaih lengmang le a hmaan lomi kan ti lengmang mi kanmah chung dial ah zong ah a hmaan lomi pi kan dirpi i kan kong hmanh kan i ceih ngam tung lo. Ali chat bantuk in siseh law mi cheukhat cu a kong ceih i heretic tiah thawn hnga ding kan um ko. Ti ko lo ah ma cun huaha lo te hna cu nan hei kan ceih cu ah. Kha Nestorian te hna pawl bantuk, Marcion te hna bantuk, Arian te hna bantuk i chat khawngsil tu i hlawt hnga ding kan um ko cu ta. Chan si ti lo ca kan tuah lo bia pei si ko cu si ko lo maw? Cucu cu nan theih ding pei si, ma cu nan theih ko i nan Khrihfa sinak a sal nan tahter tung lo ah zeitin dah si kun lai? Kan tahter tuk la. Baptist Khrihfabu kan kal dan le kan chim lo kan veih lo kan ti tung i kanmah taktak nih ti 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 nan ti tikah mah hnu te tawn than. Zeitin dam ti Khrihfabu cu kan dirpi khawh lai? Raltha tein ta kan sining i thei tein ta cu bia hmai chim ko cang mu. Kha an vun lan lai. Nihin ni kan Baibal cawnnak ah tipil Khrihfabu zumhnak le tlaihtleng timi tlangtar in Okay. Tlangtar in ceihmainak le kan cawnpinak ah Kawlram le Laitlang ah mission rian a rak tuanmi nihin ni ah American Baptist Churches USA i zumhnak le tlaihtleng deuh kha char in kan i ruah hngami cu a si i a dang Baptist Khrihfabu then 13 kong cu kan chim lai lo. Ca tu kha rel ko a si. Lai ca te si ko cang i hika zong ah an rak zuar rua lai ti zung lei zong nih an lak lai an zuar rua lai ti an zuar lo cu hi mawhchiat si hoi lo mu ka feeling si. Nan zuar ding si cu a ban lo nan ti fawn nan zuar fawn lo cu. CACC ah bawm keimah zong nih an ti di ka pacawk i udin lian ka va thlen cu. Cun Makhakha mi zapi kut ah kai selaw piang tein rel hna selaw HCBA tipil Khrihfabu hi a cawl a cawl lai ti ka zum lo cu kei cu keimah dian hman te cun mu ma cu a man lo i cauk cu thong sri te khi si ko cu CSC ah um ko lai a man lo i ti a zong thai man tuk in um ma zong cu ka caw ngi pa va caw zaangfah tein Laica te si i fiang tuk rel khawh ding te si mu Cun upa deuh pawl tu cu nan ngei pah lai chat pawl cu nan phawt hna i chi bia ram kha sihmanhsehlaw a zaran pawl kha mu layman understanding pawl ca khan ha cawnpiaktu pawm ning ahcun tipil Khrihfabu hna hi lamkaltu hna hruaimi biakam thar Khrihfabu zumhning le sining belief le identity he naihniam bikin Khrihfabu tuanbia chungah tlaihtleng ngei in a chuak i a cawlcangmi kan si. Kei ka dial hmun cu ka si hram. Zoh ko si riantuan hawi vialte ka u ka nau zumtu hawi vialte. Hi lamkaltu hna chan Khrihfabu biakam thar Khrihfabu he naihniam bikin identity an si ti cu ka chim ngam lo mu. Naihniam bikin a kalmi Khrihfabu then vawleicung ummi vialte lakah tipil Khrihfabu he kan i naih bik. Zeicahdah kan chuahtak khawh lai? Zeicahdah tutsa kan tho khawh lai? Cu tiang cun kan nun ah hin hram a ṭha i tipil Khrihfabu kan sinak hi um hau. Cun lamkaltu Khrihfabu cu Biakam Thar Khrihfabu, Biakam Thar Khrihfabu cu Baibal, Baibal cu tipil Khrihfabu i zumhnak le tuahnak ah kan tlaihtleng. Logic a chia lo ma? Zotih um lo ma? Kawl holh in kan chim ahcun. Cu pa nih cun Baptist cu tasa ka phoh lai ma? Ka phoh kho lai lo. Cucu kan si awk si tin ka ruah. Nan thoh khawh ding si lo. Cucaah cun hmasa tipil Khrihfabu he naihniam bik kan sinak cu thaizing in identity kan chim lai. Zumhning belief and practice kan chim lai. Kan dim lai a tawi tete in si. Mu. Cun tlaihtleng tu kha sau deuh kan chim lai i biahalnak caan ah a rua cu kan i hal ṭhan te lai. I thaizing in tipil Khrihfabu a ang chungah kan lut lai ti kha biaruah kan duh hna i tuzaan ah caan kan ngeih caah cu vialte cu hika hin a um dih ko i a rel zong zaangfahnak in rak rel u law cio ah minute suimilam cheu rel salo cu mi hi mu ka rak rel cio u law thaizing kan cawn tikah a nuam chinchin lai timi kha cah kan duh hna. Tampi ka lawm.